Agus seagan in nóín darach agus deirtúlam ghfuil tríthe díidir an nús airnice ag an nóín na fuil. Seas planda fiú sáideach í nóín ón déobh sin de as tá sí bhd níos fearn an airnice. Tá sin seo go háitiúil beornach an ngach ngordín i ngáirithe timp na háite, so tá sí le fáil go flúirseach ag an amsead an líon go háirithe. Agus stóchan an rud tá sí anúsáideach dom a bhín brú go ar de chrechan nó den bhatáin nó má bhín pianta go sna haltainna tá sí anabhád do sin. Agus an téime a chatú inam ná lasca bláhanna agus dilóga a bhailú i chuirsteach a broca beag agus an próca sin a líana sús le ile aber ola lóige agus an sun é ágan den áit te ach not lár na gréine fa caicís as an sin na bláhanna as an dilóga scagamachas as an sin tá ola got lán de bachas. Is féidir an ola sin chimmelt ar de chrecin nó ar an matáin éon or bhíon pian nó gortú got. As an buntáiste tá gin nóín thir sin airnice, ná is féidir nóín chur áit ghfuil créocht oscailte, ní féidir an airnice, ní cheart an airnice chur áit ghfuil an crecin oscailte. So sin buntáiste mór leis an nóín. I danta le sin is féidir creding an cred, is féidir an blá a ihe. Agus cé ghfuil blas leis láidir agus ábhar anis ar uaireanta, is féidir é bhascas seach le saléid, agus nuair bhascas tú seach le saléid ní aithníonn tú an blá láidir tá air. So dananta sin tugann sé do stá agus cuma álan mar tá blá dochart dáas nuair échan tú stachin tú crí lár an blá. Gandá dar cha seanna háachta chumá go mé mís siúráta glán catá a chuiristeach an arméaldagan na fuil agus go gceart go meach beidir den éigen líon muna bhfuil míad ro chinnte nó muna bhfuiln tú cinnte ar fad gan é chuiristeach a bhíal an éair ba. Se sin éid se anna háach ar fád fíorthach mar tá plandaí nimnecha timpplain san gacháit. So cáta bheith cumar cá fistah nó bheithe gut, cinnte go tú peocha an plán de ceart agus muna bhfuil iscot ceis chuir duine bhfuil ólach ar an ábhar nó beidir elam ta hain tá go leir leartha mo sin ina meas tá flóra cocaína leabhar bra le na bláhan ar fad tá an leithnis. I danta sin catú bheith cuamach mar plandaí áirithe tá pórt an áirithe nach féidir ithe tá pórt eile gur féidir ithe. Agus sampla eile go bhfuil plandaí go féidir ithe ag amór dem líon ach ní féidir ithe ná eile. So cá tú fistach nó níos sé cho siimplí le just planda fiocha agus é chuirteach an méil bí anna cuamach. Nis tá cúpla fullóir bheile le tuairta gom agus tá mid in seothar bóthirí na gloch áit fiáin áit álan nádúrtha. Cáiste bheith cuamach gan dat gan plandaí fiocha áit go gapan sibh go chemicí á scape agus nó ghfuil éon trúlú an gáirthe ar bóthra gnóthach. Nó áit beidir ghfuil rion madrí. So bígí fearmach, bígí airach agus tugaí ord nuair bhíonn sibh peocha plandaí go sibh peocha an plán de ceart gan aithníonn sibh é as catta tarlú mór thimpeall ormh. Agus sochan focail scur ó thaobh seo ná go háirle plandaí nach bhfuil chomh flúirseach sin muna bhfuil si flúirseach ná peocha an éachrid. Má tá si flúirseach peoch ceann nó thó agus fág na cíine eile mar tá an planda an blá go háirthe testáil chun go acha an plandaí hain chun síal chothú as an sin tá planda a testáil an nádúr. Tá an fiúthúlar a brag mór ar na plandaí fiána tá fás mór himplairn agus tá si fihhrú mór, so caiimiid airthirtaí gan inimir go hógant.